Fu'jueiv nyei siangx yaac nzunc naaiv taux i nyei buonc aqv. Hello, yie mbuo lorz dorngx buatc mba'biauz loh, mbuo daaih. Yie mbuo mba'biauz happy happy diex, 感谢 dorh, daaih buatc dorngx aqv. Yiem naaiv, yiem naaiv mbuo muoz-doic, naaiv mbuo dorngx mbuo yiem naaiv. Yangh jauv nziaauc exercise hnangv laac muonh jiex mv maaih baengc. Hnangv nor maaih maa daaih lorz mv buatc nor, naaiv gorngv ninh lorz buatc wuov ninh daaih wuov ndau fatv nor ok nyei, kang aqv, daaih mv kang nor ninh mv buatc lorqc. Mv kang nor mv buatc, fai maiv haih longc map nor lorz mv buatc. Haih longc map nor ok. O, mbuo muoz-doic duqv nzunc hlo oc, sorqv daaih, sorqv daaih duqv nzunc hlo dingc aqv. O, yie wuom jangx jaiv ninh cuotv mv duqv naaic, zuqc zorc dangh wuov naaic. Jangx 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 naaic, naaiv duqv duqv nyei naaic. O, mv jaux naaiv ih hnoi duqv nzunc hlo oc. Mv duqv gorngv guaix, guaix daaih nyei wuom, wuom saeqv nzengc aqv. O, duqv nzunc hlo mbuo. Auv mingh zoux gong kouv loh, baac se mv zuqc mingh go oc, mv baac fatv nyangv. Daauh hnoi oc. Hnoi zuqc yungz hlo jiex. 2024, 10 mong kongv nyei dorngx, zuqc yungz hlo jiex sorqv daaih naaic. Yie liouh norm dorngx ka'dangh waaic aqv naaiv. Siau siau, longx loz nyei mv duqv zorc gengh, gorngv lungh maiv ziepc nzunc maah. Zoux gau lungh ziepc nzunc leih. Hello, mbuo muoz-doic, zaeng duqv nauz daaih loh. Daaih opv yiem ga'laanh nauz camv gau daaih oc, hnamv dorngx mv gaux ninh mbuo ngaatc biorqc nzengc. Mba'hnoi mingh zuangx biouv, ninh bun duqv i norm fam-mboh nor, daaih taux ninh mbuo zorqv ngaatc tong mingh, zorqv mbo nyim hlatv nzengc, zorqv nyanc jienv gueix jienv gu'nyuoz orv suotv oc. Nzunc naaiv henv haic maah, ninh bieqc loh nyei. Wuonx jienv naaiv. Wuonx jienv loh nzunc. I zinh daaih zorqv orv faaux nyei gu'nyuoz ndaang nyei oc. Se gaax henv. Gorngv hlo deix naaiv, yie daaih fungx diuv lorqc naaiv, gaux yie fapv nyei guaqv. Fapv nyei guaqv naaiv daaih mv zoux. Yie maaiz duqv buo norm nyungc ga'naaiv naaiv, zaeng norqc, zaeng nauz, zaeng haaix nyungc yaac duqv nzengc oc. Yaauc haic mbuo muoz-doic naaiv. Yietc norm yie maaiz jangx 6 ndorn, 9 taeqv daaih 10 ndorn yietc norm aqv. Hitv maaih mbiauz nyanc diex loh. Hitv maaih mbiauz nyanc diex, hitv. Zoux jienv deix sekv sekv nziex nyei. Mangc gaax, mangc mv buatc hnangv wuov koiv nor, like a ocean. Cannot see nothing over there. Oh, you jinxed it, you bastard. Oh my goodness. You jinxed it. Ay. Cannot see nothing. It's okay, we need Cloudy. Now after this field goal, we need three full touchdowns. Yeah, we need someone to score a touchdown before fourth quarter. We need a touchdown before fourth quarter. Mbuo muoz-doic mangc gaax, biaux nyanc diex hieh, duqv biaa dauh aqv. Duqv biaa dauh biaux beic loh. Let's get this field goal first. How many yards? Oh, shit. Oh, damn. Aengx zuov dauh mangc gaax duqv jiex. 52? That's a long. Janx cingx jaa nyei nzangv. Muonh diex, muonh diex. Damn, he made that shit. Now three touchdowns. Two. We need that field goal anyway. We need that field goal. Hello, hello. Wow. Good job. Pick your life, Taylor. Almost same size, same size. Oh, yeah, definitely a keeper. Yeah. It's a keeper. Yep. Three more to go. Muoz-doic gorx-youz mbuo mangc gaax nyungc deic-bung. Norm cie naaiv yie zungv gaengh buatc jiex maaih buo sieqv ping hnangv. Ninh mbuo daaih fuqv miev nyei sieqv ping. Nqa'haav norm tor ndie, tor wuov ndie, fuqv miev nyei ndie oc. Ziouc dingh naaiv seix zaangc gaengh buatc. Kungx mangc haic oc, deic-bung jangv hlo daaih njien-youh. Nziex miev siex jauv-hlen ninh mbuo daaih mingh fuqv oc hnangv nor. Fuqv naaiv ndoqc hlen jauv-hlen nyei, ndoqc hlen nyei jauv. Nziouv haic, gaengh maaih oix haaix dauh daaih juangv haic, nzuqc jienv nqorngv bueix, zaqc jam jienv auv, jam jienv sieqv bueix njormh oc. Norm ziangh hoc naaiv, mbuo taux wuov ndoqc hlen daaih lorz nyanc aqv. Maaih mienh yiem biauv gaengh jiez sin oc. Mbuo taux wuov ndoqc hlen daaih baac mbiauz aqv, mienh gaengh jiez sin. Hello, muoz-doic, mbaac mbiauz, mbaac mbiauz loh. Mbaac mbiauz. Lorz duqv mbaac mbiauz, nzunc nzauh mingh mbaac mbiauz gaax. Nanv jienv diux, nanv jienv tongv, dorh jienv gaeng, dapv jienv gu'nyuoz, yangh jienv jauv mi'aqv. Ndoqv yie jiex wuov, ndoqv wuov. Yie liuz daaih dingh ndiev oc. Maiv doic dingh wuov jiex. Janx bun nyanc cekv mbuo dingh wuov jiex nor, maiv dorngx tiuv nyaanh oc. Yangh jienv jauv mingh mbaac mbiauz. Njien-youh dingh lorqc, dauh ong naaiv. Njien-youh haic oc. Janx maaih deix damv hlo, ninh mbuo mv gaengh duqv haaix nyungc oc. Ninh mbuo naaiv duqv jiex, yie duqv i nzunc nyei nyanc cekv aqv. Meih haiz tiuv janx ninh gorngv mv longc nor, oix zuqc fungx nzuonx ninh gorn hnangv nor aqv. Mbuo mienh naaiv se gorngv mbuo zuqc hiuv nyei, nyaanh naaic aqc duqv lorz haic, kouv haic nyaanh naaic. Mbaac mbiauz loh, mbaac mbiauz mienh gorngv mbiauz gouv, buonv orv mienh gorngv orv gouv. Nziaauc sieqv mienh gorngv sieqv nyei gouv. Mbuo mienh seix zaangc lungh ndiev naaiv maiv nyormh yietc nyungc. Haaix dauh haih zoux nyungc zoux, gorngv nyungc gorngv, gorngv daaih mv dungx dorngc mienh, gorngv daaih mv dungx zuqc mienh hemx mbuo liuz duqv. Wuom faaux, taux hitv deix nengh mong, wuom buangv aqv. Nor yie gaanv gaanv nyei daaih nziouv nyei, daaih nziouv nyei mbatc. Mangc gaax, hnangv haaix nor, mienh gorngv mingh haaix zuqc gaanv nziouv se duqv nyanc loc aqv. Bueix gau an jiez sin daaih duqv nyanc aqv. Laengz zingh mbuo muoz-doic, siex dauh mangc. Nzunc yie ziux mingh ndaangc loh. Taux ndoqv aqv. Mv diuh jauv naaiv faaux, ninh norm sai naaiv, Janx gorngv, Janx gorngv mv bun mbuo dingh. Mv bun mbuo dingh i bung jauv jauv-hlen. Buatc nor ninh mbuo gorngv nyauv bun mbuo nor, mbuo dangh hiuv lorqc. Maaih mienh dingh duqv, maaih mienh dingh mv duqv. Taux loh, nyei dorngx, o, ih ndorm buatc maaih mienh daaih niaa. Maaih mienh daaih, maaih deix dingh nyei jiex i buo norm lotv hnangv. Liuz yie nyei dorngx yie njiec naaiv, njiec naaiv daaih mbatc naaiv oc, mbatc mbiauz nyei dorngx. Yie yiem naaiv, daaih norm dorngx zuoqv jienv mbatc liuz mv duqv nyanc, longx hnyouv aqv, hnyouv nqaai aqv, muoz-doic aac. Maiv zuqc mingh go. Yiem jienv wuov ndau mbuo nyei laangh horngc hnangv. Daaih mbatc daaih duqv nyanc aqv oc. Mangc gaax oc. Ih zanc wuom haapv njiec ndiev nzengc aqv. Dangh wuom faaux aqv. Dangh wuom faaux aqv. Zoux hnyouv ndaauv nyei zuov jienv oc. Zoux ndaauv nyei zuov jienv mangc gaax. Nzunc naaiv aengx guinh ndau mv bung. Njien-youh baengh orn. Mangc gaax dauh ong mbatc mbiauz. Mbuo muoz-doic aac, mangc gaax hnangv nor. Mv duqv daaih nzuqc nziouc nziouv nyei wuom coqv faaux, gaanv daaih taux zuov jienv mbatc naaiv mangc gaax, mbatc taux wuom buangv liuz haaix nzunc nyanc mbuo hiuv aqv oc. Janx guangc poux njimv naaiv, yaauc douz. Deix zuqc mingh zorc daaih gaax. Yaauc diex, janx la'kuqv. Jangx jienv dangh yie duqv. Jaiv diux, jaiv diux la'kuqv daaih zoi jienv ndaangc liuz mangc gaax. Njien-youh dingh aqv, gengh se mbuo mienh naaiv daaih dongh naaiv hnangv loh, suoqv gau seix. Mv hnamv longx nor mbuo gorngv suoqv dorngc seix nor, hnamv longx nor suoqv zuqc seix aqv. Laengz zingh die maa dorh mbuo hlo daaih yiem naaiv lungh ndiev zoux mienh zoux seix. Mv norm naaiv hnoi yie soqv longc jiex aqv, liuz yie zorqv mv norm naaiv longc nzengc mingh, daaih longc mv norm, dorh jienv i norm daaih. Benx donx nyei gong. Hnangv nor lorqc. Longc hnyouv dingc ih ndorm daaih duqv Nyei dorngx yiem. Maaih dauh janx comment nor, ninh norm longc weih nor, ninh baac daaih kungx dingh ndiev yie dingh nyei dorngx naaic hnangv oc. Ninh daaih kungx dingh jienv naaic hnangv, hnangv naaiv, duqv nduqc norm gaeng wuov. Mangc gaax oc. Daaih nziouv nyei zuqv jienv wuom faaux naaiv nor, mbiauz nyanc jienv mi'aqv. Maaih deix wuom faaux buangv mingh daaih nyanc, deix wuom yaac cuqv faaux nyanc. Ih zanc naaiv maaih deix miev naaiv oc, mbatc maiv haih duqv mbiauz aac. Dungx nyungc ga'naaiv miev naaic, kuangx diux haic oc. Naaiv bun hnoi yie zorqv kuv. Gorngv mbuo laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh mangc, mbuo mangc yaac bun mbuo yaac maaih fing yaac maaih sokv, zorc zinh zorc nyaanh yaac duqv. Gorngv bieqc ziou cuotv nquenc mingh haaix yaac lorz duqv nyaanh, yaac lorz duqv jiem. Bun ninh mingh yaac mv daix zei, nzuonx yaac mv daix naanc, mingh taux hiang nzuonx taux oqv, bun ninh njien njien youh youh nyei zornc zinh zornc nyaanh. Yietc hnoi zornc duqv ziex sin, yietc hlaax zornc duqv ziex waac nyaanh. Zueiz njiec duqv nyaanh baeqv, souv faaux duqv nyaanh sin, bueix jiez sin daaih duqv nyaanh waanc oc. Laengz zingh oc. Buangh joux.